Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije. Aha rero nk'uko mubibona, twagiye kuri ya nyubakwa ya Nshimiyimana Hotel, aho iri muri komine ya Giteranyi mu ntara ya Muyinga. Ngira ngo twama twahagiye kenshi, mwarabibonye. Twagiye dusanga bariko barakora ibikorwa vyiza cane, aho salle bariko barayisiga irangi rishasha kugira ngo igire ishusho nziza. Rero murabona yuko ari ibintu vyiza cane, ni ibintu vy'akarorero. Uravye iyi salle, ni salle nziza cane, ni salle nini kandi yagutse, aho ishobora kuba yokwakira abantu nk'300 n'abarenga. Rero urabona yuko uravye ni ibintu vyiza cane. Rero bakaba batubwiye yuko aha bahejeje gusiga hose biheze, bazoca bashiramwo utuntu. Urabona ko hasi hari hasanzwe hari ciment gusa, barafise utundi arindi twovuga bimeze nk'amakaro, irindi rimeze nk'ama tapis. Muri ubwo buryo, muri ubwo bwoko bw'ivyo bashobora gushira hasi, bazobishiraho kuburyo usanga hakaka gose. Urabona nkaho bari bamaze kumera nk'abasiga, harasa neza cane, harasa neza cane. N'ibintu vyo gushima kubona ku mutumba wa Bisiga, mu komine ya Muyinga, mu komine ya Giteranyi, mu ntara ya Muyinga, usanga hariyo i salle nk'iyi ishobora kwakira abantu benshi nk'uku, ishobora kuba isa neza nk'uku. Rero nkuko mubibona ni nziza cane. Hama tukaba dusaba abataragira subscribe gukomeza bagira subscribe, bayigize nabo bakagira ama comment n'ama share kugira ngo bikomeze kugera kure, bikomeze kugira bibonwe na benshi. Rero bakunzi bacu, natwe ntitworengeshanya gukomeza tubereka ibigezweho, tubereka ibitandukanye aho tuzaba tugeze hose. Nk'uko nyine ibiganiro byacu ari akagaruka, dukomeza kubereka ibigezweho. Rero ibintu ni iby'akarorero cyane, ibintu by'iteka kubona umuntu w'umu diaspora agenda agashyira inyubako nk'iyi, akayishyira ahantu twakwita ko ari mu caro, kugira ngo iterambere rishikire bose, rigere kuri benshi batandukanye. Iyi salle aho twaravye, twabonye n'ahandi hagize, irafise stock, ububiko bw'aho abantu, nk'abantu baje mu manza, bagize iki, bashobora kubika ibintu, stock bashiramwo byaba ibifungurwa, ibinyobwa canke ibindi bintu bikubikamo ariyo yiyo. Eka si yonyene, ifise zibiri, ifise zibiri. Iyi niyo inyuma, hino hino twabonye iyindi iri imbere. Kubera yuko bategekanya gusasamwo twa tuntu tumeze nk'ama tapis, tundi tumeze nk'amakaro, baca batubwira yuko baciye baba barafata ino stock yo ngaha, baba barayibitsemwo intebe kugira ngo haguke, bahakorera ahagutse. Rero murumva yuko murabona ko ari n'ibintu vyiza cane, ibintu vy'akarorero, n'ibintu vy'igomwe, aho umuntu nubwo aba atari mu gihugu canke atari mu nkambi y'aho hantu, ashobora kugiraho ibikorwa vy'iterambere muri rusange, bose bakaronka ico bakora, bakaronka aho bakorera n'ibikorwa vyabo. Rero tukaba turangije tubashimira, tubahamagara gukomeza kubana natwe ibiganiro vyacu vya buri munsi, uko bwije uko bukeye. Mukomeze muhezagirwe.